Senman bai wansar bane BJP ni borok gari rok sukrubui atoi subai rabai ke chin borok kharima phaibi ke ko burung yani bedi khadani tipra sa ta khote bukuk song tipra ha tongne rok omo hike chin borok no bui sukrubui koiri ro habai ke wansar mane BJP ni borok rok jokhom khaike jokhom gat ni gari rok baksa bai rok sukrubui ke wangma durghothna ini goni mani salo Mars ma 2 tarik goni mani salo chini tibram bothani adang sorono buto khaibe nai gari rok sukrubulai akolai kobangma tokjagoi kha akhai chini borok yang pis kharba phachu na koilopuni korose yang mangna khai thangri matai omai obostha telamroti lai simali Ning jare khai anh đó kho phun là tổng phun phải kia orang itu nunggu ayam saya ya para di